オンラインフランス語学校アンサンブル・アン・フランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。オンラインフランス語学校アンサンブル・アン・フランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。この番組はフランス語学習をメインテーマにネイティブに通じる実践的なフランス語表現や日本人学習者が間違いやすい文法のポイントなどをアンサンブル講師が週替わりでお伝えします。本日の担当はシリル先生です。シリル先生はフランス語と日本語で話してくださいます。シリル先生が話すフランス語原文はアンサンブルのホームページでもご紹介していますので、原文を確認したい方はホームページをご覧ください。では、早速お聞きください。Bonjour à tous, c'est Cyril. Comment allez-vous? J'espère de tout cœur que tout se passe bien pour vous. Minasan, konnichiwa, Cyril desu. O genki desu ka? Umaku itteru to, kokoro kara negaimasu. Comme il fait de plus en plus chaud, les souvenirs de ma région natale me reviennent. だんだん暖かくなってきたので、生まれ故郷のことを思い出します。Je viens du sud de la France, plus précisément du Languedoc. C'est une région magnifique. L'avez-vous déjà visitée? 私は南仏から来ました。もう少し詳しく言うと、ラングドク地方から。素晴らしい地方です。訪れたことはありますか？ C'est une région dans laquelle il fait beau toute l'année. Il n'y fait ni très froid en hiver, ni trop chaud en été. 一年中、いい気候の地方です。冬はあまり寒くなくて、夏も暑すぎない。Moi, j'habitais à 20 minutes de la mer et à 1 heure de la montagne. En été, nous profitions de la plage, et en hiver, nous allions skier dans les Pyrénées. 私は海から20分、山から1時間のところに住んでいました。夏には海辺で楽しんだり、冬はピレネー山脈にスキーをしに行ったりしていました。Il y a aussi beaucoup de bons vins. Vous aimez le vin? Comme c'est une région viticole, nous en buvons à chaque repas. 美味しいワインもたくさんあります。ワインは好きですか？ワイン醸造の地方なので、食事の時には必ず飲んでます。Mais ce qui me manque le plus, ce sont les longues journées d'été. Il fait jour jusqu'à 22 heures. On se couchait toujours très tard. だけど、一番恋しいのは夏の長い日です。夜10時まで明るいんですよ。寝るのはいつも遅かったな。Et le matin, on avait de petits yeux au réveil. Vous comprenez, avoir de petits yeux? Ça veut dire qu'on a l'air fatigué. 朝はいつも小さい目をしていました。ところで、小さい目を持つという表現はわかりますか？眠そうという意味です。Tiens, aujourd'hui, je vais vous présenter des expressions amusantes avec les parties du corps. ということで、今日は体の部分を使った表現を紹介したいと思います。さて、本日のアラカフェットは2部構成でお届けします。第1部は、私、シリルがお届けするフランス語レッスンです。会話ですぐに使える、短く簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして第2部は5月にデビューされたクリストフ先生をご紹介します。Allez, c'est parti pour la leçon. それでは早速レッスンを始めましょう。Tout d'abord, voyons l'expression prendre ses jambes à son cou. まず最初に prendre ses jambes à son cou という表現を見ていきましょう。直訳すると首に足を取る。Ça veut dire
s'enfuir. 逃げ去るという意味です。Par exemple, 例えば、Carlos Ghosn a pris ses jambes à son cou. Carlos Ghosn a pris ses jambes à son cou. Carlos Ghosn a pris ses jambes à son cou. Carlos Ghosn が逃げ去った。Une autre expression amusante. Avoir la grosse tête. もう一つの面白い表現は avoir la grosse tête。直訳すると大きい頭を持つですね。Mais ça veut dire être prétentieux。意味はうぬぼれの強いです。Par exemple、例えば、Depuis qu'il est passé à la télé, il a pris la grosse tête. Depuis qu'il est passé à la télé, il a pris la grosse tête. Depuis qu'il est passé à la télé, il a pris la grosse tête. テレビに出てからうぬぼれてる。Une autre expression amusante, coûter un bras. もう一つの面白い表現は coûter un bras。直訳すると腕の値段をする。一体どういう意味でしょうか？ Mais ça veut dire c'est très très cher。実はとっても値段が高いという意味です。Par exemple、例えば、Ce sac coûte un bras. Ce sac coûte un bras. Ce sac coûte un bras. このバッグはとんでもなく高いです。体の部分を使った表現、ぜひ使ってみてくださいね。いかがでしたか？今回のようにしておくと役に立つフランス語の一言は、アンサンブルで配信しているメールマガジン無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方はぜひアンサンブル・フランセのホームページから無料メールレッスンにご登録くださいね。それではまた。アビアント。シリル先生、ありがとうございました。アラカフェットは日本最大のオンラインフランス語学校アンサンブル・アン・フランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方にフランス語学習に役立つ特別なビデオ講座およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。続きまして番組の第2部はアンサンブルスタッフのよしこがお届けします。本日は5月1日にデビューされたばかりですが、フランス語講師としての経験と実績が豊富な大ベテランクリストフ先生をご紹介します。リヨンの大学で FLU フランス語教授法の修士号を取得され、2005年からフランス語を外国人に教えているクリストフ先生。日本でも10年以上日本人学習者にフランス語を教えているので、日本人の苦手ポイントを熟知しています。レッスンではどんなに小さいミスも拾い上げ、生徒に考えさせ、着実に生徒を上達へと導く講師です。ダイナミックで頼もしい人柄ですが、生徒の成長はもちろん、講師として自分自身も成長するために、日々努力を惜しまない謙虚さと優しさを兼ね備えています。入門者から上級者まで全レベルに対応でき、日本語も通じるので安心です。さらに、デルフ・ダルフの試験官資格も所持しているため、
試験対策にもおすすめの講師です。6時間前まで予約可能ですので、クリストフ先生のレッスン、ぜひ受講してみてください。さて、本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として、iTunes やポッドキャストのアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また、番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしております。アンサンブル・アン・フランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そして、この放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブル・アン・フランセお問い合わせ宛てに、お名前、アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募をお待ちしております。それでは次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。